Amasan hitabang phat pha eimusah uva Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Kei kahile Nenei Kipgen ahin, tunia Bible chang isimdoh diu chu ahile Psalm number 140 le 41 ahi e. Sim pan tau hite. Psalm number 140. Athupi: Mi bolgenthei te a kona huhdohna dia taona. Chang 1. O Pakai, migilou te a konin neihuhdoh in, pumhat thu miho a konin neihuhdoh in. Chang 2. Alungthim un thilse jeng angaitouvin, tanglou helin gal apandoh doh jeng ui. Chang 3. Aleigui jugul lei bangin ahatsah un, akamsung uva jong gulse gu adim e. Chang 4. O Pakai, migilou te khut a neidaldoh in, kakipalna ding ngaito pumhat mite a konin neihuhdoh in. Chang 5. Mi kiletsah ten guhthimin thang eikampeh un, khaojang apheh in lenpel eisonpeh ui. Lampi komdunga kakipalna din thang eikampeh uvin ahi. Chang 6. Pakai henga, nang ka Pathen nahi, O Pakai, kataona ogin ngaijin. Chang 7. O Javet ka Pakai, eihuhdoh thahat tah, nangin galpi nin kalu neihupeh e. Chang 8. O Pakai, migilou thildei ho phalpeh hih in, thilse agon jong machasah dan, eiumchah hon alu adohsang uvin, jou le nal aseiju chun amaho lunvuh hen. Chang 10. Achung uva mei-am hung lenglha hen, khuh sunga lhalut soh uhen. Thoukit hih hel uhen. Chang 11. Gamsunga hansepa chengdet hih hel hen, pumhat thu mi chu thilsen lunvuh loi hen. Chang 12. Pakaiyin akibolgenthei te dihna ahe ti kahen, angaichate din thu adih in atanpeh e ti kahe. Chang 13. Thonmo a midih in namin athangvah ding, mi lungdih chu nakoma cheng ding ahi. 141. Athupi: Thilse a kona huhdohna dia taona. Chang 1. O Pakai, nahenga kataove, neilungkin peh in, nahenga katao teng ka ogin ngaijin. Chang 2. Kataona nahenga gimnamtui kilhut bahsah in, kakhut a kasan teng nilhah a kilhaina gantha bangin gelin. Chang 3. O Pakai, kakama kamdal neikoipeh in, kakam hom vel hijingin. Chang 4. Kei le kei thilse bolna dingin kalungthim hi ase lama lutsah hih helin, themmona thilbol ho lah a neilhahsah dan, aneh achah u jong neinehsah hih in. Chang 5. Miphan khoto tah in eijep hen, eiphoh jo hen, migilou thaotui vang kalu a kinuh hih hel hen. Ajeh chu athilse bol chengseu douna, tanglou hela taotao jing kahiuve. Chang 6. Themmo achanna diu mite khut a akipedoh tengu, Pakai thusei atahbeh ahi ti ahetdoh diu ahi. Chang 7. Min songpi akhet keh teng tola akitajal bangin, agu achang u noimi gamkotpi a kitat goisoh hen. Chang 8. O Pakai Pathen, ken vang kamit teni a kavetvet jing nahi, nanga kiselgu kahi, panpi veijin neidalha hih in. Chang 9. Kei dia thang akamnauva nei-osah hih in, thilse bolte thang kola nei-osah dan. Chang 6. Migiloute chu alenpel son uva ohkhom uhen, kijam uhen, kei vang toldoh tange. Pathen in athutheng isimdoh ho ibonchauva dingin phatthei bohpeh tauhen.